Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Aday mo na magparahiriro, ha? Yaon tabi ako, yaon ako. Ayun. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya rin Albay, Bulkang Mayon, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw nin Webes na. Oy, Webes na po ngunyan mga tugang, pet sa gis na kita kang bulan na Agosto, taon 2023. Sabayan po nindon sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindodig din mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Sa mga taga-Pulanggi, good morning kay Jomar Abanador Ardin. Morning po sa mga taga Pulanggi. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Ano ngunyan? Birthday ngunyan ni idol na Nung Rangasa dyan sa Tiwi. Oh, happy birthday tabi Sir Nong Rangasa. Piyesta ngunyan dyan sa Banwaan Kantiwi. Oh, happy piyesta po ha. Sa mga taga Kutmun kang Daraga ay Kamalig. Happy piyesta man. Piyesta man pala dyan sa Kutmun. Kasabay kang Tiwi. Sige. Sa may mga okasyon po. Aday nindo paglingawan haan sa kuyang tugon. Apwera po yan kang paghulbot oral daw, ta obligasyon ta po yan. Iringatan ta po sa tuyang mga sadiri. Wara man po ki maingat kan sa tuyang sadiri, kuni kitaman sa na. Duman po sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo, sa may mga kamunduan sa muya pong pakikitumamay. Sige po, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ano ining nagbabara sa sakuyang haluna na naman. Tamay nagbabara. Mga tugang, mga kabayan, live na live po kita sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya
Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, siyempre ang gusto mi po, permisa na po kitang happy saka enjoy. Happy morning po sa gabos. Webes na po, Webes. Petsadis kita kang Agosto. Kumusta tabi kita? Kumusta? Nagparaharalat nga kami sa imo kasudma. Nagsaing ka. Pasensya na tabi day kita nakalugsot. Ang problema pag day kita nagkakalugsot, nalupusan sa rumbitis kang karabaw ko. Yo tinukar kang sa iyang arthritis. Day lugod kita nakalugsot. Ayo, tabata ka mahal na kang gasolina. Kabos na baga nagmarahal ngaya. Subugas. Pira ng linangkaw kang bugas. Masa 6 pesos na. And padagos padatabing maglalangkaw ang presyo kang bugas. Nako, pati sa mga panginot na barakalon, alangkaw man. Dahil kitang maginibo ka. So, mga produktong petrolyo, rimati na naman. Hinda kun sa saron simana kung maglangkaw patagari, ang forecast gari malangkaw pa. Pait siya na. Oy, happy fiesta po sa mga taga-Tiwi. So, mga nag-irimbitar tabi sa indong lingkod, aram naman sa nanindo. Tayo man po ako namimiesta, pero nag-acceptar po ako kay Pasyaron. Ipasyaron po nindo. Ipasyaron po nindo. Tapos ipabarabad nindo pasiring duman sa mo. Balunon ko lamang sa bulot. Yo. Pwede tabing ipasyaron. Atay na ka mo mag-imbitar ta sigurado day man ako madya. Yo. Happy fiesta po sa mga taga-Tiwi. Kumusta tabi ka mo dyan? Magayon sa mga aktibidades sa Tiwi adi. Magayon pati ta sa panahon dahil lamang nag-uuran. Hilinga na tabi nindo dyan sa mga kabasan dyan sa in-between Tabaco and Tiwi. Hilinga po nindo ta nagbabaratak na. Ayun nagariyan so epekto kang El Nino. Dugay na. Sabi baga mamamati ta ang epekto kang El Nino hanggang first quarter po kang 2024. Arayo pa. Pero hilinga na po mati na. Bata so mga paraumata pa sana, nakatarok pa sana. Paano yan? So mga nagkairinot, may mga bunga-bunga na. O kaya lang iparos-paros man kang habagat. Paano na kini? Maboy yung mag-arani iyan, mababa na naman ang presyo kang parol. Irak kan mga paraumata di? Pagkaroon kayan, mababa na yan, aranihan na ngayon. Ya subugas ngaya, ay subugas iyo man lalay. Ngaya kung nasusubrahan na kamo ngaya ki namamahalan na ngaya kamukang bugas, magkamuti kamo. Kaya lang pati so kamuti yun naman. Kamahal naman kang kamuti, pigkikilo na pati. Kang inot magaday, man tigkikiloan, so turutumpok sana. Ngunyan hilinga na po nindo pati kamuti, pigkikilo na. Kurano ang kilo? 40 hanggang 50. Sige nindo ngayang aragarangay kang presyo ngaya kang bagas tapos kamuti. Pero ngaya, permi ka mo nakakabakal kibilog. Kurano ang bilog? Kurano ang bilog? 65 to 70 ang bilog. Dahil
Dahil ka mo nagrereklamo, tapos sigarilyo. Pagkano ngaya baga, sige nindong araroal ngaya dyan. Pagkano ngaya o bilog, dahil ka mo nagpo-problema, dahil ka mo nagreklamo. Pag presyo na ngaya kang bagas, kamuti, grabe na ngaya ang arual ngaya nindo. Pero ngaya pag sualak, sudjin bilog, dahil ka mo ribok. Maski dahil pulutan. Yan sana. Pati sa sigarilyo. Kura ano na ang sigarilyo ngunyan. Dahil ko aram kaya ang presyo, taday ako nagsigarilyo. Paano sa mga nagsisigarilyo? Iyo. Iyo yan tigasabi ta. Ano ang sa tuyang mga reparo ngunyan na Buwebes? So, 500 million plus baga na loan kang provincial government kang Albay para po duman sa hospital. So, provincial hospital tadig sa Albay. Aprobado na tabi iyan kang sanggunian panlalawigan kang nakaagi pong Martes. So, sessionin na. So, ibig sabihin, tuloy na po ang pag-loan kang provincial government kang Albay. Gagamiton dayan duman sa pagpatapos kang ospital. So, Josepina Belmonte Duran. Ayo, o dyan yan sa Ligaw. So, yun na yan po ang provincial hospital ta. Digdi po sa probinsya kang Albay. So, aprobado na tabi yan. Ayo. Oy, mga tugang kaliwat kanan po ang pagirumdom kang Commission on Election. Sana lalapit na pong barangay NSK election. Yo? Sabi kang Comelec, duman sa may mga badil, sa may badil, maski na nga igwa kamuki LTAP, o kaya igwa kamuki PTC, dahil ka mo pwedeng magbitbit kang badil, nindo, pag election period na. Na pwede ka mong makasuhan kaya. Yo, so dapat igwa ka mo gun exemption from Comelec. Yo, pwede ka mong magbitbit. Pero kung dahil ka mong exemption sa Comelec, pundo na ka mo dyan. Tabawa may PTC ka mo. Magkakasuhan ka mo dyan. Yo, so rin niya tabi ang election period. Ang election period, mapon iyan sa pag-file kang COC sa August 28. Yo, August 28, ma-file na kang COC hanggang po iyan sa November 29. O yan po ang election period. So, poon po Agosto 28, sundo November 29 ang election period. So, yan na periodo pong yan, dahil po kamo pwede magdaranin na magbitbit nin badin sa luwas kan sa indong harong, maski na nga igwa kamo ki permit to carry. Yo, outside residence. So, kung di ka mo ki Comelec gun exemption. Yo, aning sabot-sabot. So, mga pagirumdom ha, kang Comelec, na dapat databi, maging unisto ka mo sa pag-fill up kan sa indong form. Sa mga COC baga, dahil nindo pagpikion ang sa indong mga edad, mahampang po ka mo sa kaso. Kaya, yo, paminsan databi mga tugang pigpipiki ang edad dyan sa COC. Taday, mambagapiglag dyan sa birth certificate. Sa COC, ilag mo sa na dyan kumperang edad mo, so dahil ka man hanapan ki COC, ay ki COC ki birth certificate. Di under oath kasi yan. Yo, madadali ka mo dyan. So mga kandidato, lalong-lalo na sa mga SK. Yo, sa SK. Medyo dakol-dakol ang rikititos, sabi kang aki, rikititos sa SK. Yo. Sige, mga tugang ang gobyerno databi kang Pilipinas, abandonaron. Dahil abandonaron, so ayungin siyol. Matapos tabi bagang bombahonin tubig. So, mga madarakuta na kang supply na pagkaon kan mga soldados ta duman sa ayungin siyol.
tay baga nakahatod ki mga supply ta binumbangani kang barko kang China tubig. Yung kaya yun yan matinding niya na ururon sa Pilipinas kung mahal. Ang laban digdi si David sa Kasigulayak. Dahil databi iaabanda na ron kang gobyerno kang Pilipinas. So ayong insuldo man sa mga yaong pa duman ng mga soldados. Dahil databi Ma'am Helen. Dahil ay tiyan na. Mantang sabi man kang China, Ma'am Helen, taduran ni China, handa da sindang makipaghuron sa gobyerno kang Pilipinas. Manungod duman sa nangyari bagang tensyon, naglalala ang tensyon mga tugang dyan sa West Philippine Sea. Tabi, maray ka ni kibuhon tatabi batching na Helen. So supply na pagkaon kan mga soldados duman dahil manaka abot duman ta binumbak kang tubig kang barko kang China. Sa inindo ipaagi so pagkaon duman kan mga soldado. Sige daw. Yeah. Iyon nga ng uron-uron adi pati sa mga senador. Grabe sa mga maisugon man sa senador adi. Ano daw so mga senador ang padaron ta duman kipagkaon sa mga soldados tabi batche. Ilingon ta doon mga isog ka ini kung maisog man ang sindaan magdara kang pagkaon pasiring duman sa barko duman sa anito BRP yan so suminad sa dyan na barko ano daw sa mga senador tao mga politiko tayo na mga siging araspak dyan iyot ang padarahon duman kang pagkaon kan mga soldados ta duman ilingon ta doon mga isog ka ini talagang maisog sila ngaya sige nindo dyan na purgawak na manindo kaya matubag na kamo matumang kamo sa matumang kamo sa mga singkit matumang na kamo so yan tabi mga tugang ang sa tuyang mga riparohod nga na webes yo. Sige po, mga tugang alas 6:24 na ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan na sinang programa ginidara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Hanapon lang nito si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yang MBY Dormitory, madali lang po nindo yan mako. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Sige tabi, Madam Maylin, Ohio gozaimasu. Ingat po. Siyempre mga tugang ang programang ini asya ng oras na yan natudbal sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung kaipuan ni Doki Pandiurag na sound system, so may mga arog ka na festival. Ayan, pahit dyan ang B-Pro Lights and Sounds. Taigwasinda ki LED wool, taigwasinda ki stage trusses and roofing, band equipment setup, may generator, may po machine. Kaya kung pandiurag magayon na tugtog, magayon na ilaw, yaon dyan ng B-Pro Lights and Sounds. Apudan lang po nindo sa indang CP number sa 0907-093-3151. O kaya bisitahon po nindo sa indang Facebook account, Facebook page, B-Pro Lights and Sounds. Sige tabi ambo, apading ambo, good morning. Sharing man ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay.
City Councilor Riner Burse kan syudad ning Tabaco at sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. And Municipal Councilor Irene Morales Pahot, ano? And ang Kapos Bilo Lotto Outlet, nayaon po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto, ano, bako sa waiting. Maray na sa Lotto, ta baka lamang apod kini, surtiho. Sa waiting, day nanggat. Yo. Sige po, mga tugang alas 6:26 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na. Ilingon ta naman kung kumusta na sa pigbabantayan na raot kipanahon kang Pag-asa. Palaungon tamo ng Pag-asa. Eyo, Pag-asa, maray na aga tabi sa indo, Pag-asa. Pag-asa, maray na aga. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Asahan na po ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas and Mindanao. Dito po sa ngayong araw dahil po yan sa habagat or sa southwest monsoon, lalo na po sa western sections. At asahan naman ang mainit at malinsangang panahon lalo na dito sa may northern and central Luzon. Samantala, itong si Severe Tropical Storm with International Name na land ay nasa labas pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility. Nasa higit 2,300 kilometers po ito east-northeast of extreme northern Luzon. So ibig sabihin po malayo sa ating kalupaan, walang direktang epekto at wala ring inaasahang pag-enhance ng habagat. Yung ating nararanasan po na habagat sa ngayon ay hindi naman po palalakasin nitong si Severe Tropical Storm land. Ngayong araw po, asahan ng maulap na kalangitan na sasamahan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms itong malaking bahagi ng Mimaropa, Occidental Mindoro, and northern portion of Palawan. Epekto po yan ng southwest monsoon or habagat. So mag-ingat sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa. In other areas of Mimaropa, ganyan din po ang Bicol Region, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan at sasamahan na rin ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan as early as tanghali at posibleng magpatuloy pagsapit ng gabi. Sa ibang bahagi po ng Luzon, kabilang na dyan ng Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon at malaking bahagi po ng Northern Luzon, bahagyang maulap at minsan maaraw naman ang kalangitan. But then nagkakaroon din po ng mga localized thunderstorms, lalo na po sa hapon hanggang sa gabi, over here in Cagayan Valley at sa may eastern coast or sa may eastern portion of Cordillera Region. Samantala, doon naman sa western part ng mga kabundukan, kabilang na dyan ng Zambales, itong western Benguet, itong western Mountain Province at dito po sa malaking bahagi po ng Abra, asahan pa rin ang makulimlim na panahon na sinasamahan din ng mga pag-uulan, dulot po yan ng habagat or southwest monsoon. For Metro Manila ngayong araw po, mainit at malinsangang panahon ang mararanasan between 28 to 33 degrees Celsius but the heat index posible pa rin umabot to almost 40 degrees Celsius. So sa mga lalabas po ng bahay, magdala ng pananggalang sa init, gaya ng payong or sombrero. Sa ating mga kababayan po for Visayas, pinaka-apektado ng habagat ang western portion. So asahan po ang maulap na kalangitan na sasamahan ng kalat-kalat ng mga pag-ulan at meron din mga thunderstorms. So mag-ingat din sa mga flash floods or sa landslides. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Visayas, umaga pa lamang may tsansa na ng pag-ulan over the eastern section of Visayas at malaking bahagi ng central Visayas. Meron din mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Epekto po ito ng southwest monsoon. For Metro Cebu, mainit din po kagaya sa Metro Manila, between 28 to 34 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan sa Mindanao, pinakang maulan naman po dito sa may Zamboanga Peninsula, malaking bahagi ng Bangsamoro Region, Soxargen, at probinsya ng Lanao del Norte dahil po yan sa habagat. Meron tayong mga light to moderate with at times heavy rains. So mag-antabay po sa mga ipapalabas na thunderstorm and rainfall advisories ng Pag-asa. In other areas of Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa nagiging maulap ang kalangitan most of the day in other areas of northern Mindanao, Caraga, and Davao Region. So mas mataas ang tsansa ng mga pag-ulan over Caraga Region ngayong umaga pa lamang. Then pagsapit ng hapon at gabi, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa ilang pang bahagi ng Caraga Region, hilagang bahagi ng Davao Region at dito rin po sa may eastern side of Bukidnon and Misamis Oriental. Ngayong araw wala na po tayong gale warning or matataas sa mga pag-alaw dun sa may extreme northern Luzon dahil sa bahagyang paghina pa rin po ng southwest monsoon. Pero asahan po natin ngayong araw, minsang maalo ng karagatan dito sa may Luzon, habang banayad hanggang katamtaman naman over Visayas and Mindanao. At sa mga susunod na araw, wala rin po tayong inaasahang gale warning hanggang sa weekend.
weekend po, no? Pero makakaranas pa rin po ng maalon na karagatan itong malaking bahagi po ng Luzon at ang eastern side or eastern coast of Visayas and Mindanao. For the next 3 days, iiral pa rin po ang habagat or southwest monsoon. So magiging maulap pa rin in many areas of Visayas and Mindanao, lalo na sa may western sections, itong Western Visayas and Zamboanga Peninsula hanggang sa weekend po yan. Habang sa malaking bahagi ng Luzon, patuloy pa rin ang mainit at malinsangang panahon, maliban na lamang dun sa mga western side ng mga kabundukan. So for Metro Manila, asahan po natin, for the next 3 days, mainit na panahon ang mararanasan, between 27 to 33 degrees Celsius, but the heat index posible pa rin umabot between 38 to 40 degrees Celsius. May mga tsansa po ng mga pag-ulan bukas, araw ng Friday, lalo na po sa tanghali at hapon. Then pagsapit ng Sabado at Linggo, bahagyang maulap at minsan maaraw ang kalangitan, nasasamahan din ng mga pulupulong pag-ulan, umaga pa lamang. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po over Baguio City, kung nagkaroon tayo ng mga pag-ulan, nitong nagdaang mga linggo po, no, for the past 3 weeks, nagkaroon tayo ng halos makulimlim na panahon. So for the next 3 days, mag-i-improve ang panahon, lalo na sa weekend. Pero asahan pa rin po at some point yung mga pag-ulan, knowing na umiiral pa rin po ang southwest monsoon. Sa ating mga kababayan for Bicol Region, for the next 3 days, asahan ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at mas mababang tsansa ng mga pag-ulan pagsapit po ng Sabado at Linggo. So bukas, may mga tsansa ng mga pag-ulan sa tanghali at sa hapon, magdala po ng payong. Sa atong mga kiksaunan din ha, over Metro Cebu, for the next 3 days, asahan din ang mainit at malinsangang panahon, pinakamababa lamang yung 27 degrees Celsius at mataas ang 34 degrees na air temperature and yung heat index posibleng umabot sa almost 40 degrees Celsius. So magdala ng pananggalang sa init gaya ng sombrero or payong, may tsansa ng mga pulupulong ulan lalo na sa hapon. Panghuli sa atong mga kiksaunan din na over Metro Davao, for the next 3 days, asahan din po ang mainit na panahon sa tanghali between 10 a.m. to 3 p.m. Posibleng umakyat sa 35 degrees Celsius yung ating air temperature. Meron din tayong mga pulupulong ulan sa hapon hanggang sa gabi. Si Haring Araw ay sisikat 5:41 ng umaga at lulubog 6:22 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa weather forecasting ng Pag-asa. Ako po muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige, okay. Mga tugang yan po ang Pag-asa, ano? Magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So medyo nagluya-luya da so kabagat. Yeah. So rayuon man so pigpo-monitor na route ki panahon. Pero habagat pa rin tabi. Ano? Habagat pa rin ang nakaka-apektar digdi po sa tuyang rehiyon. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 6:34 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo magharali at mabalik pa po ang programa. Makalipas lang po yung mga ditman sa ng pagiramdam. Ano? Dahil po maghali, mabalik po. This program is brought to Madalik you siya. by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo.
Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po, mga tugang, balik na kita digdi sa programa alas 6:36. Tama ba? Alas 6:36. Ang sa tuyang Philippine Standard Time ang oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila, no? Hanapon lang nito si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Si Ringman, ang oras po yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds, ano? Na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagaas, Tabaco City. Bisitahon po ninyo ang sa indang Facebook page, ano? B-Pro Lights and Sounds. Charingman, ang oras po yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, ang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, sabay dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahon. Sige po, balik po kita. Mga tugang sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako man po girarayan sa indong servidor Asin Taga Riparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana. Kunyan pong Webes na tabi kita, Pitsagis kang Agosto, taon 2023. Sundo tabi kita alas 7:30. Sa mga paraan tabay tapalan, pag-share na lang po kan sa tuyang programa. Mahiling man lamang tabi kang iba, Sige po, good morning sa may mga kumpleanyo po. Happy na birthday pa. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta alas 6:38 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. So, may mga laog tabi, asikaso na, oras di Piligruna. Sige, digdi mo na kita sa naaprobara na 500 plus million na loan, iuutang kang provincial government kang sa tuyang probinsya. Digdi po Salbay. Para databi ni sa patapos kang patrabaho kang Osipina, Belmonte, Doran, Albay Provincial Hospital, asin mga pagbakal databi ki mga ekipahe na kaipuhan databi para maging para po databi so mga ekipahe, pambakal kay mga ekipahe, and mga pagbugtak na tabi nin mga personnel sa naunambitan ng hospital. Sabi kan sa tuyang gobernador na si Governor Greg Slagman na natapos na aprobara na kan sanggunian pandalawigan so pag-loan, pag-utang po kang provincial government, siguro tabi ni Governor Lagmanda tabi na magiging transparent, asin perming iinformaran ang publiko kung ano po ang pigagamitan kang loan. So dapat lang. Kudi, narumduman ko lamang ini mga turo transparent na ini. Pag sinabi mong transparent, dapat tayo kakipigtatago. Figure report mo kung sain mo pigagastos ang arog kayan kasi pirak bagayan ni Juan de la Cruz. Pirak yan kang taong bayan. Kundi pag arog na baga ka, nakakalingaw na. Siguro pag mga eleksyon, tigsasabi, magiging transparent kaya ang sakuyang liderato kung ingkaso ngaya ako sa indong suportahan. Di ba? Di ba nangyayari yan pag ma-eleksyon? Bako ngaya sa nakaagi o kaya sa presenting administrasyon. Ako ngaya magiging ngayang transparent. Ipapaaram ko ngaya sa indo kung saing ko ngaya o sain mi ngaya pigagastos ang pirak kan sa tuyang probinsya. Pangarog ka, di ba? Ang tigtataram sa pagma-eleksyon, pagkarampanyahan.
Pag ako ngaya sinuporta nindo, ang sa kuyang administrasyon magiging transparent. Yun, very good. Para lakpakan sa mga tao. Pero pag... para lakpakan sa mga tao. Pero pag yao na, dahil na masabutan. Dahil na masabutan. Ayo. May mga... tagari may magic na nagigibo, adi. Pag sinda na so nasa posisyon, natadaw yan ta. So dahil pwede, napapapwede. Nga lason nga ni ako ta. Ang sabi, ngaya dahil pwede, taday ngaya ki paggastos baga kang pira kang gobyerno tabi, Ma'am Helen, dapat igwa ka man ng kibasihan, igwa ka ki legal basis. Dapat tig-autorisar ka, narog kay ni, arog kaya. Pero may mga nakakagibo kayan. Basta nagururon sa mga mayor na posisyon. Sa sarong LGU, nako, na mamagic. So, sabi ko nga ni, yako, paano na so tinaramkan sa mga arog ka ini? Nadai nga pwede. Pero na pwede. Nadai na nga ni na pag-urulayan. Malinawon so sinabi na, dai pwede. Taday nga kiligal na basihan. Katapos-tapos, naging pwede. Naging pwede, pero dai na ki kuskus balongos pa. Dahil na ngaya ka mo magpariribok. Yan ang problema. Tayo yan, tiga sabi nindong transparent. Pinano nindo ito? Yan, tiga sabi ta. Pag narunduman ko ini mga turo transparent na ini, siguro magayunon sa na siguro ini, magayunon sa na siguro ini pag-anhon. Pagkini, pagdangugo. Di ba? Isus ko talaga. Lata, madali sana. So, iyan databi so, piglon bagayan kang provincial government kang Albay. Unanimously approved kang mga membros kang sanggunian panlalawigan. Di, paano kayo ni? Ano yan? Sige, madali sana ha. Ano nangyari kayo ni? Sandali ha, madali sana ta alas 6:44 tabi. Madali yun sana ha, madali yun sana. Madali yun sana. Standing beside you, wishing you'd always
serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige ha, pasensya tayo. Andali sa... Okay, balik na po kita mga tugang. 48 minutos. Lipas po ang alas 6. Manong Jess, good morning tabi sa mo. Nakaready na sa mong COC? Okay. Sige. So, yan mga tugang. So, pagkini. So, uutangon kan sa tuyang provincial government, 500 plus million, para databi matapos na iyan na hospital ta. Diyan sa Ligaw iyan nakalagay. Iyan ang magiging provincial hospital ta. Kan probinsya ni Nalbay. Napagal ako Nagparadalagan ako. Ayun, nagparadalagan ako. Sige. Mahangos kita. Okay. Sige tabi mga tugang ha. So, iyan sabi kan sa tuyang gobernador na pagkini magiging transparent na siya. Ipag-report niya siguro sa mga albayano kung ano ang pigagasusana. O kung saan gagastoson niyang inutang na yan. Uutangon na yan kan sa tuyang probinsya. Sige. Halato na ta igwa paki mensahe digdi si PM Tony. Sandali si Mr. President Yao, nakonsuiluan ako kay Mr. President. Good morning man tabi si Ryan dyan sa RTC, sa Regional Training Center kang Philippine National Police dyan sa Campola. Si PM Tony, gwaki report. So disallowances so disallowance asin suspension issue pinahimutikan databi kang alkalde kang Banwa anin Santo Domingo. Gaman dyan pagkani nagreklamo kay kay Mayor kan Santo Domingo. Sige, tako ang databi mo na linya ni PM Tony. Sandali ha. Standby sa natabi Mr. President Bronx Bordeos. Dahil ko aram kung si Saiso nagkuakan sa kuya. Pagkonsuila di. Alato na ha. Sandali ta. Ini ang problema pag-arog kani. Ngayon daw sa mga alalay ko. Bata plano ko kuta na mag-interview ki taga Comelec. Kaya lang, dahil ko pa naasikaso, permi kitang nasa bulot. Kasi kaso taso makamuti ta duman, bata abagat. Pigalat ko magburo nga so kamuti. Mr. President, kaya lang dahil pa man nagbuburo nga so kamuti ko. Iyo ko tang pigalat ko. Ano nangyari ta? Sige, ang ribok. Ata nagre-ribok kini. Di ka magpararibok dyan. Sige, takuan ta mo na tabi ang detalyes kang report manungod dyan sa Santo Domingo. Nasa linya si PM Tony. PM Tony, maray na agasay mo, please come in. Yes, Tabi Sir Mox. Good morning. As in, just marahay na pagkaaga sa tuyang mga parantabay. Kumusta Tabi Sir Mox? Okay man sa tuyang ng audio? Okay. Basta ika, permi na shoot permi ang tabi PM Tony. Marahay ang panahon. Yan. Medyo nagluyad so habagat.
Roger. Ano nangyari dyan sa Santo Domingo? Alright, tabi Sir Mox, para sa mga dugang pang informasyon, pinahimutika ni Alcalde Jun Aguas ang manunungod nga ni sa issue kan disallowance as in ining suspension issue sa Banwaan kan Santo Domingo. Kung sa tabi Sir Mox, kung babasehan, ang base ini, sigun ini tabi Sir Mox duman sa post ni Municipal Councilor Binamira kan Santo Domingo Albay. Kung sa intabi Sir Mox, sigon sa alkalde kan Santo Domingo, ang order na initabi Sir Mox, kang kapanahunan pa databi Sir Mox ni si kung babalikan tabaga si Boss Boy. So issue. Ito ang during the time ni Boss Boy pa ito tabi Sir Mox na issue ito na nagluwas na mga bareta tabi Sir Mox or nagluwas na issue. Nga tatating connector sa iya. Roger tabi Sir Mox, ano ini sa yun nga ini ang gustong siguro sasabihin na pang impormasyon ang sasabi na baga haluyong kita naghalat na magpaluwas ng pahayag kainin ng alkalde na nagkapit ng simana baga ining naging mainit pa ng issue dyan sa Banwaan ng Santo Domingo. Kaso hapon nagpaluwas ining pahayag na kung sa iyang nahiling tabi Sir Mox, dahil siyang ibang nahiling na tabi Sir Mox, hindi pa mamumulitika. Para yung pang-eleksyon sa munisipyo, may politika na dyan sa Santo Domingo. Roger, iyan ang sa sigon sa pahayag, pero sabi talaga ni kukuhaon tamang kani ang lado ni Municipal Councilor Binamira kung sa siya nagkuha ni hugot manunungod tabi Sir Mox. So ibig sabihin tabi PM Tony, fake news itong nagluwas na itong issue manungod kay Mayor Aguas. Ito ang sigon sa alkalde. Sigon sa iya. Kaya importante na makwataman ang lado ni Municipal Councilor Binamira manunungod tabi ni Sir Mox. Kung halimbawa fake news ito, gibo-gibo man sana ni Kagawad yan, Municipal Kagawad Binamira, pwede ba siya kan mag-file kaso? Kung inkaso, panraraot ba yan? Roger, dakula, sabi ka na nga, dakula nga diyat ini sa alkalde kan Santo Domingo, talagang i-forward niya, or kung i-prove niya sa mga Domingonios na sala as in din katotohanan itong report na ito o pinagpaluwas na mismo kan saro sa mga councilor kan Banwaan ng Santo Domingo. Kung ako ang mayor kan Santo Domingo tabi Pinto ni, di ako mataram na politika. Kung bako totoo iyan na pigpaluwas na iyan kan sarong kagawad ko dyan sa munisipyo, kasuhan ko yan. Roger, sabi talaga ni, kasaro siya sa may pinakahalang kaubagang posisyon dyan. Dahil patulutong gilan, kasuhan niya. Tanganing mapatunayan niya na sala, piki iyan na pigsasabing apod kayan. Siguro, bako man sa pag-ano kay Kagawad Binamira iyan, siguro may igwaman talaga. Kasi dahil ka man, Kagawad ka, dahil ka man pwede magpaluwas ka impormasyon na bako man totoo. Siguro man yan ito, Sir Mox, sa pahayag, siguro man sa nakuha natin informasyon, halos sa kampo ni Binamira, igwa siya ng mga dokumentos na nagsasabi regarding tabi sa bagay na ni. Kaya sabi tamang insistantihon na makuataman ang naghalatalat sa nakita na makuataman ang lado ni Binamira. Kaya ning masabutan ta kung ano itong mga dokumentos, ano itong mga kumbaga resibo na kapot niya na tanganing na ipagbusol niya o tanganing iluwas niya ang siring kaining mga bagay tabi o issue tabi Sir Mox. Ayan, dapat arog ka yan. Ako, sabi ko kung ako ang alkalde, di patunayan niya kung kumaso siya. Pero dahil dapat tapat na ang rason dyan, politika, bako yan. May issue, lalo na pirak bagayan tabi PM Tony ang pigururunan, kwarta ang kampayan. So dapat simbagon niya yan and dapat kasuhan niya. Magluwas ang totoo. Then, yung ano tabi mo, siguro nga duman kay Binamira na
iyan ang sa iya man sa ng pinaghahagad na maitao ang totoong serbisyo and inadapag para urupikan ang Domingueños. Yan. Simple man sa ng sa iyang kahagadan sabi ni Sir Mox. Siyempre, taliwas duman sa pinagsasabi kang alkalde na pamumuliti ka sa nangyayayan. Yaon kung kasimbagan ka na councilor na ang sa iya man sa kahagadan na maging transparent kumbaga. Yan. And iwas kung ano ang totoo. Iyon ang sa pigsasabi ko tabi kasuba gusto pigtitima kung transparent na yan eh. Roger. Nakakatarambaga pag niya transparent pag sindana ang apod kaan sindana na sa poder dahil ang transparent. Roger. Pag nakakataram sa ng turo transparent ng tabi PM Tony pag nagkarampanyahan. Ako ngayon pag sinuporta nindo, pag ako ngayon naging leader nindo, ang sakuyang panggogobyerno magiging transparent. Pero pag nakatukaw na, dahil na tabi PM, dahil na. Pag nagatukaw naman, sabi, ay, hindi pala dapat kaipuhan. Dahil man kaipuhan talaga. Sabi kang ano, paunuhon, sabi sa dyan sa was, paunuhon. Sala garin sa pagkataram ko, adi. Napauno ngaya, paunuhon tangaya uni. Ay, gwa na nga ni kinangyari tabi PM na, may nagmamarajik mananggad talaga sana. So dahil pwede, sinda-sinda sana so naguroron. So mga importante yun baga sa LGU. O sinda-sinda sana. Kaya yun yan so disallowances na yan. Ang mga araw kaya na nangyayari. Roger to that. Kaya ang tanong sa mga mainit mo na mga pinag-aabangan ng mga Domingueños manunungod din sa pagpapaluwas kang pahayag kang alkalde pero pinaglalauban tanganin kasi simbagon ini ngunya na pagkaldaw ni Binamira kung ano ang sa iyang kasimbagan. Siyempre, sabi nga din kang sa inot na post, talagang kita digit talagang ano to digit, nag-Binamira na talagang kaya niyang ipahiling as in ipaluwas gabos na sa iyang kapot na dokumentos may basihan iyan sa sa iyang pinagkakapotan tabi sir mo. Iyan ang magayon sa igwaki opposition tabi PM Tony may demokrasya. Iyan ang magayon sa may opposition pero pag dahil ng opposition tabi PM Tony nako dahil kamugtakan ng gobyerno. Dapat ikaw talaga kiarog kayan ngunyan dahil man iyan basta-basta man mapahayag, mapaluwas din mga issue yan si Kagawad Binamira, si Municipal Councilor Binamira, kung dahil man siya nakakaputan. Kasi aram niya man na pagbagi niya sa naiyan, pwede talaga siyang madiskwido man dyan. Roger to that. Kasabi ko na saro ini sa siguro pagkasabot man ni Binamira ang aram ini Councilor Binamira, nagkaklase ini nagkukuha ni Hinglo. Siguro dahil man ini magkasambasang na magpaluwas din na nasulit yun bata ko niyan baga tabi PM mas halang ka na sa pinalidad kung sa cybercrime mas halang ka na ito kaya posible siya dyan madiskwido kung balubagi sana yan o kaya fake news sana yan so siguro tigiling ka public figure dahil manan mapaluwas kaya araw kaya kung dahil siya kibasihan Roger to that pasimbag ng tigsimbago ng tabi ni Mayor bagong politika ang simbag niya Taday pa manarayo yung pampolitika sa munisipyo ay sa LGU o sa 2024 pa. Kaya nga 2025 pa yun. 2025 pa. Kaya sabi nga tabi sa mga Domingueños, kapag nagkagiripitan, ang sulamin din yung kasimbagan dyan. Yan. Yung problema. Yan ang problema pag-arog ka na di. Kaya abo ko maging politiko tabi PM Tony. Baka pag magipit man ako, pigpopolitika sa nanindo ngaya ako. Yung permi ang rason. Ako kayan kung ako pigpapaluwasan ki issue, ay di. Alat ko natatigarog mo ako kayan dahil ko man ang ginibo. Pigbubo pigraraot mo ako ha. O di kasuwanta ka. O yan ko tang simbag. Bako na, pamomolite kay sus ko. Ano yung publicidad sa nang gusto ninda? Ikaw ba tayo para patunayan kang alkalde kung gurano ka totoo. Yan. Takunday ka man talaga kiginibo. Dahil ka man kiginibo. Bako sa interview ko di sa legal na paagi tabi sir mo. Yan. Iyo man sa nata. Sige sa nakita di kindaraldal. Sige sa nakita. Pag dahil tamang pinaagi sa legal na proseso. Dahil may mangyari kaya.
An ma-determine kang kung si Sian may sala, susgado. Roger to that. Mm. Medyo halawig pa ang magiging dalagan kay ni Sir Mox na isyong ini dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Ang kiyataman tabi digdi kay kagawad binamira tabi PM Tony, kung may nahiling siya kay mga irregularidad, di dapat i-reklamo niya man. Roger, pwede ba sa kuwa? Siguro nga ni sabi Sir Mox, luman sa ilot na reklamo kay ni Binamira, manunungod ba naman sa nasa ilitan kowa na irregularidad kan Banwaan kan Santo Domingo. Pinaghahalata tabi Sir Mox, sa kung daig tabi ma-aksyonan ini kan kowa, nakatalaan siya mismo ang masaangat ng reklamo. Siya nan magreklamo kung bako duman sa kuwa sa ombudsman na. Mas madali-dali kari sa ombudsman kaysa kuwa. Pinaghahalat niya tabi Sir Mox, so pinagtanong daw igo baga iyan pa na pagkitangan ng ma-aksyon ng iyan tabing bagay na iyan. So ibig sabihin ni kuha na pala sa kuwa na reklamo. Roger, iyan so inot na naging reklamo ka ni Councilor Binamira tabi Sir Mox. Yan. O diyan magayon. Yan ang gusto ko. Pang-arog ka dapat may manindugan. Roger. Bako na sige siya nanindong uding-uding dyan. Bati, ang sabi kay ni Yan ang gusto ko. Palaban. Kapag may katwiran, ipaglaban mo. Iyo. Bako na sige siya ng uruding-uding. Bako iyo tabi PM. Roger. Go ahead tabi. Balik ka. Basta ang parte pa tabi Sir Mox nga naging pahiyag man kang nakaaging aldaw sa pagi kang FB post kay ni Binamira na ang hagad nga ni saro sa ang mapakarayan Santo Domingo. And may pangapudan man ini sa mga nasabay digdi sa mga reporter tabi Sir Mox. Na reporter subuot na tigbabayadan ninda dudublihon da tabi ni dudublihon ni Councilor Binamira. Mabayad ba siya? Ang bayad kutinda. Iyo. Nga tagurano dating babayad ni Mayor sa mga reporter. Ayan sa nanday taarap tabi Sir Mokta. Base digdi kay base pa digdi tabi Sir Mokta, initig babasa ta sa naman sa pahayag niya duman sa FB post. Bakit ini tigbasa ta sa na bilang naaktuhan niya o pigsasabi digdi ay witness siya na hearing niya kung so naging arabutan da tabi Sir Mox. Iyo. Kaya yun. Gusto sabihin mo tabi dyan sa Santo Domingo, may pigbabayad dyan sa reporter? Nagbabayad sa reporter? Ayan ang sigun man sa saro pa sa parte kapahayag ni Binamira. Kundi kita dahil man kami, magkita naabot kaya. Alat ka tabi. Maray pa madyan man kita. Ayan yan. Nagkaibig minugod ako kay Sir Mox na hindi pa lang ang transaksyon. Yan sana. Ayan ang problema sa kita kaya sa Bicol Net. Dahil kita kiarog ka na di. Bako kita arog ka. Siguro haputon mo dyan kung igwang arog ka. Hindi sana. Kung igwa. Kita pagkano, padiretso na kita sa bulod. Roger. Ito Sir Mox, magandang pang informasyon. Love you kita dyan sa Banwaan ng Tabako. Kung sa interview Sir Mox, personal nagpaabot man yung reklamo kay National Telecommunication Company NTC5 Regional Director Samuel S. Sabine ang COP kan Siyudad ng Tabako na si Police Lieutenant Colonel Jonathan Liado. Laban ini tabi Sir Mox sa iba pa lang dyan na nag-opera na radio station na pinag-atod ko yung ano ba gano'n? Radio Pursa. Radio Pursa dahil na yun. Haloy na pinasirado na iyan. Pinasirado na iyan. Bukas na nama. Ini databi Sir Mox. Segundo man sa nakuha niya itong informasyon. Pag sa diri dahil ni Rini Coral. Okay. Na makikita dyan sa Purok 2, Tabaco City. Purok 2 ka? Roger. Ano ito? Purok? Marirok. Okay. Marirok. Tapos? Siguro tabi doon Sir Mox sa surat kang COP sa NTC. Pinagsagat sa inyo tabi Sir Mox ang verifikasyon panlegal as in kumbaga so permit to operate tining na unang bito ng istasyon.
kung sa intigahagad kang hepe na ipasara ang istasyon kung da itatabing magkakanigong permit, kung sa pigputis naman kang naunang bita ng hepe, ang naunang bita ng istasyon, dahilan databi, Sir Mox, na nagpapaluwas iniling mga polls as in libelous statement. Nga tatanda niya kikasuhan. Ano man na, si COP man na, Siguro, parte na ini, mapuuna, ang magiging dalagan kang siguro makaso man ang ganini. Kung saan yun ang ganito, ang nagpapaluwas iniling mga fake news dahil public humiliation. Yan tabi, Sir Mox, and basado duman sa partikan sa tingin akong informasyon, ang kopya kay petisyon niya, Dr. tabi, Sir Mox, pigpadara na sa sangguniang panlusod kang tabako, nakakapi pornes. Roger, binasa naman din kang nakaaging sesyon tabi. Alat pa narog ka ni saro-saron ta. Di pag ika ki negosyo, kaipuhan mo baga ki mga permit, pinto ni. Roger, Ikaw dapat ang ki business permit. Senti ko ang business permit sa munisipyo. Ngunyan, tadaig halimbawa kung dahil ki business permit iyan, ang munisipyo may puder na magpasarado. Bako, tama ako sa lahat. Roger, tama. Ako man sa NTC, dakulo na pwedeng agadan ni o arog kang kisi-UP. Diyan pa siya sa amin, pwede siya rin maksyonan. Yan katatamado man pa siya sa NTC, perang beses na garang pinasarado kang NTC. Si Antiko kang NTC, sinda baga police assistance, and maging ang munisipyo, pwede yan ipasarado. Roger to that. Ano na tayo? Ay, Diyos Iyan ko. ba yan? Radio station ba yan? O internet? So radio station na sa mga low power bagayan, so mga tigagamit bagayan naramdaman mo kay sa kasagsagan kang pandemya, so tigagamit sa mga eskwelahan. Ngayon, ikaw kitang radio station, community radio, 1 watts. Nakabot man siyempre ang signal. Kasi siyempre, alang kawang lugar mo, nakabot man gari sa sentro sa signal. Gari man sa nabagang super-cover, so two-way radio. So ngunyan, nakakapugawak man sa ere, pero nga ni, hindi sana kung may kaukulang yan, pero perang beses na dayang pinasara. O ngunyan, ano ngunyan, kaso arin pa yan, taday pang aksyon sa NTC. O ngunyan, kung may mga libelos, kita baga, pwede, katatadain niya ipailan kikaso. Paduman pa sa mga NTC pa, mana yan, Directly, kung araw kayan, baga tabi mo sa basado sa pagkakaroon, halimbawa na balgar sa mo na diretsyo, directly, pwede ka magsaangat ng reklamo. Kaso, pero ini, saro sa mga naging paagi ni Kansi Upagan Tabako, ini pangapudan niya sa NTC, pagsaangat ng reklamo sa NTC, tangan ilang liwat na siguro, masirip ang istasyon na yan kung igwa. And siguro, sa mga masunod na aksyon, itong pagpapasarado liwat tabi, Sir Mao. Ako nga ni, message ako ni SM Jomar Bonggao. So frequency may bagatabi PM2 nita, naka-off-air kami. O ano, kataduman nagpo-broadcast kan sa rong simana, kan nakakaging aldaw ka rin. Duman sa frequency may... Nga niya, hindi Mox, sabi sa kuya ni SM, nga niya ni Mox, may nagpo-programa sa frequency ta. Kaya ko, pinaprograma mo yako. Ay, Diyos ko na sana. Ano naman tayo? Pangyari kaya yan, saro sa mga dakula man na, although sabi ito na nakuha niya itong informasyon mo dyan, na may punto ka first district o dyan sa may banwa siyudad ng Tabako, Sir Mo. So halaton tayo yan kung ano ang aksyon, bata nga ta man daw inita medyo bagulbulik man ang NTC. Roger. Bata ngunyan baga. Tayo naman tapos na kabisihan kaya nindakan sa SIM card registration. Baka ngunyan maasikaso na. Baka maasikaso na. Kung gusto rin ng asikasuhon, pero kung abot nila asikasuhon, tayo kitang magini mo dyan. So dayan mapapasarado. So kung halaton ni COP, so NTC, no rin ang mapasara. Roger sa dati. Kaya siguro, katakot kan
istorya niyan, baag magkagibo or makaisip ki ibang paagi tangaling mapapundo ang operasyon kay naon nambita ng radio station dyan sa dyan sa Sibug ng Tabaco. Day kaya iarog sa na si mata, si Butla. Si Butla sige sa nangaspak. Nakaantabay bagao. Nakaantabay si Rodil Brutamonte. Pero may nakaantabay, ara mo, gusto na kan mawara sa mundo, pero habupan ko ahon. Today nga alam kung paano sa paanong bagay. Dahil nga na, abo man siya kwa, tadyan ka sa nangaya. Oh. Kay si Rodil, kay Butla, nakaantabay sa siya. Uy, dahil ka, kaya ang permiyan naka-manicure sa bitis. Ang pedicure kan sa kamot. Tapos perma nakapariban kang buhok niya. Ay, hindi mo nalalagnit na yun. Pertiyo ng buhay naman ka. Sige. Yan tayo, Sir Mox, ang mga lugang pang-informasyon, halik din sa kuyang lokasyon, patrol numero 2, Tony Kiristay, Kasulog ng Bicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay. Sige, salamat tabi PM Tony. Sabi ni Manong Jess, pwede man sa ng pagurunan nata magkaraswan pa sa Santo Domingo ini. Kay Ma'am Nilia Marcayda, good morning tabi. Sa imo madam. And sa gabos na tabing mga Bicolano na nakaantabay. Yo. Okay, sige. Diyan sa Santo Domingo Ata daw sa Santo Domingo ngari amay an namumulitika. Amay dugay na. Dugay na tabi. Kung mamumulitika na kamo diyan sa Santo Domingo, pon ngunyan magagasusan kamo, horo halawig pa tabi. Yo, horo halawig pa. Pero Ma'am Nilia, ang pig-urulayan tabi ngunyan talaga, eleksyon na sa 2025. Sa 2025 na, ang pig-ururan ngunyan. Kaya kung ano-ano na nagruluwas. Pero mas magayon kung arog kayan, kung dahil mang katotohanan niya na pigsasabi ni Municipal Kagawad Binamira, o di kasuhan niya. Kasuhan niya. Diyan tamahiling kung nagutik siya na susaron tao, kasi kung sige ta sa nandepensa na ngaya politika, ang pigpopolitika sa na ako, paano mo mapatunayan na ikaday kaki ginibo? Ayan. O di pag-abot bagas sa korte, maluwas diyan kung si Sayso may sala, kung totoo so pigsasabi o bako. Ayan. So kay po antang paagi diyan. So arog kayan, ako gusto ko kay arog kanso, pag-abot sa LGU, mga LGU, dapat igwa talaga dapat ki oposisyon. Tapos magayon so, apod ka ini, dahil man pwede basta na sa nang sige na sa nakitang iyo. Minsan so iba, magkaaralyado, pero sige sa nang gurumod-gumod, hanggang na sa pagurumod-gumod tabi, Ma'am Nilia. Ano naman nga ini? Si arog nga ka ini. Ayun na sa napirmi nga ang gusto, arog ka ini, arog kaan. Pero dahil niya kayang suagon. Takaalyado nga ni, kaalyado. So yan ang problema ta. Arog nga kayan, uning nga so pinagururunan may nga kang inot, kang nangangarampan pa nga kami, pero hilingan na nga yung unyan. Gari na nga kami mga uripon. Pero dahil man siya nakakasuag, takaalyado nga ni. Diba? So yan natin kasabi ta. Importante ho na igwa kay oposisyon. At least, so nasa administrasyon, ma-aware din sila na dahil ngaya pwede ining arog nga kayo mo, dagaring nga kukontrol ni kang oposisyon, arog nga kan, arog ka. So, malilimitaran sa pag-ibo ko, dahil ka nais-nais. Hindi ka nais-nais na mga gigibuhon. Pero kung kalyado ka, boss, makusugon ang buhot. Dahil man nga, lusot ngayon dyan. Dawa ngayong gibuhon kaya, lusot na lusot ngayon dyan, tadakul kitang kaalyado. So, arog po kaya na, minakusugon ang buot. Ang iba, nangangampanya na. Yun na. So, sigsabi ta. Ngunyan pa sana. Dakul na baga ngunyan nagigibo.
O, dakol lang unyan, sabi ko na nga ni, digdi sa probinsya kang Albay Tabi, Mamnilya, magsusuruagan digdi sa mga higanting mga politiko. Sinda-sinda na magralaban-laban ngunya. So, mauugma kaini sa mga Albayano. Maruluwas nga ampir kayong mga politikong ini sa 2025. So, mga higante, so mga superhero na mga politiko digdi sa probinsya kang Albay, iyo ang magralaban-laban sa 2025. So naglalayog, tapos so naghahalon kigapo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, alas 7:19 na, dahil kita nakabreak ade. Sige, pamibian ta daw muna tabi ki Horacio Imperata. Mabalik lang po kita ha, madali sa nene. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Sige po, balik na kita digdi sa programa 7 minutos bago mag alas 7:30. Eh, nakitang oras. Balik po kita mga tugang, ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Sirigman, ang oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kasabay taman si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, kang Tabaco, and Municipal Councilor Irene Morales Pahot, dyan sa Banuan, kang Malinaw. Sige, balik po kita dit na sa nang minuto. O di, balikan ta sa report ni PM Tony, manungod sa pigreklamo ni COP kang Tabaco, o radio station da dyan sa Tabaco, pipabisita sa NTC. O, di, ang sarong radio station, dapat bago yan mag-operate, bago yan mag-ere, dapat igaw kay mga magkakanikong dokumento. O, number 1, so sa NTC, so permit sa NTC. Number 1, pag nagtatransa ka kinegosyo, kaipuan mo ki business permit. O, siya nag-release o kaya nagkukuha ki business permit sa munisipyo. So, ibig sabihin, pag dahil mga araw ka na dokumento, may karapatan ang sarong munisipyo na ipasarado. Kasi dahil ka nga ni ki business permit. Ayo, o siring man kang NTC, pag dahil ki mga magkakanikong dokumento, pwedeng ipasarado. Pero araw kaya na halimbawa, perang beses na dayan nada ko. Perang beses na yan pina-off-air, pero on-air manggirara. Garipi kakarawatan sa nakamudya. Sige, kung ano man kung illegal ipasarado. Mas marayso nagsusurunod kita O kami nga susamuyang radyo, naka-off-air ngunyan. So pag-renew kang prangkisa, nagka-problema duman sa pandemya. At kan pandemya bagad ay mga naglalaog, puros online, dahil nag-aarasikaso kan mga dokumento, so nabalanganan. Pero on process na. So nagsunod kami, nag-off-air, nasa off-air kami ngunya. Parang kaya dapat masinunod-sunod kasi arami po kung ano ang tama. Kami nagbabalga dyan. Pwede mabagay on area. Kundi, nagsusunod kami sa reglamento. Arami po yan na salaya. Pero kung illegal ka, makusugon pambot mo, nako, ano na tayo dito sa Pilipinas kung mahal? Di gusto, mag-ireregala na sana. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyan pong Webes. Alas 7:27 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sangaran po kan mga katuwang tadiki sa programa ang MBY Dormitory, B-Pro Lights and Sounds, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kay Cons Irene Morales Pahot, kay City Councilor Riner Burse, sa Kapos Bilolota Outlet. Thank you. Mga tugang, paaram naman po muna ang sa indong lingkod. Sa ngaran po ni SM Maestro ni Lantuon, kasabay ta si PM Tony Kasubago. Sa ngaran po nindo mga parantabay niya to, pakilike and share na lang po kang programa para mahiling man po kang iba. Param na po muna ang sa indong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magaribanan alas 6, sundo alas 7:30 in pagkaaga. Adios amigos, domo arigato, iringat po kita, bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net
TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.